Bainaka espesiál, espesiál ba Timor Post, espesiál ba ema hotu. Akompaña programa espesiál loroloron iha televizaun Timor Post live streaming. Timor Post sai janela informasaun ba ema hotu. Loron di'ak maluk haree-na'in kanál televizaun Timor Post, tantu iha rai-laran no mós iha rai-liur. Iha edisaun ohin Timor Post sei aprezenta ba ita-boot sira hotu ema espesiál ida ne'ebé mak tuur ona iha ita-nia sorin. I ema ne'e la'ós foun ba timoroan hotu. Nia maka Señora Bela Gaioz. Loron di'ak, mana Bela. I iha oportunidade ne'e ita sei iha diskusaun lubuk, ita sei ko'alia kona-ba figura mana Bela rasik, i iha sesaun ida seluk, iha asuntu espesiál ida ne'ebé mak ita sei ko'alia mós kona-ba atualidade foin daudauk, mana Bela vizita ida ba nasaun Indonézia, hasoru ema espesiál ida iha ne'ebá. I ema espesiál ne'e mós hato'o mensajen ba feto timoroan sira hotu. I mensajen ne'e sei hato'o diretu husi mana Bela iha edisaun ida. I atu kontinua ba ita-nia diskusaun ida-ne'e, ita hahú. I mana Bela, interesante ba haree-na'in Timor Post iha fatin hotu-hotu atu koñese mana Bela. Karik bele hatene mana Bela nia pesoál, istória pesoál. Mana Bela nia naran kompletu, karik fatin moris, orijen husi ne'ebé? Di'ak, ha'u-nia naran kompletu Isabel Antónia da Costa Gaioz, koñesida ho Bela Gaioz. Ha'u oan-feto boot husi ha'u-nia família, maibé la'ós oan primeiru, oan-feto ba dala uluk, depois ke ha'u-nia maun na'in-haat. Ami na'in-sia, rua fila, i ami na'in-hitu. So, ya, ami-nia inan, profesora Teresa Gaioz, fila ona iha 2014. Ha'u-nia intuitu hatene, hanesan oan-feto boot, iha uma laran, kuandu ita-nia inan la iha, ita foti fatin, hatuur an hanesan ita-nia inan, maske ita la'ós ita-nia inan, maibé ita tenta atu forsa ita-nia família, ita-nia maun-alin sira. Ha'u moris iha Dili, iha 10 de novembro 72. Ha'u halo ona 50 anos, tinan ne'e ha'u halo 51 anos. I ha'u iha oan-feto ida, ha'u iha parseira moris ida. I daudauk ha'u kaer ha'u-nia knaar nu'udar asesór pesoál ba Prezidente da Repúblika, doutór José Ramos Horta, liga liu ba iha empoderamentu ekonomia ba feto kiak, família kiak, i mós jere kantina matak iha Palásiu Prezidente, hodi fó han ita-nia família kiak sira, liuliu feto, feto isin-rua, no labarik sira husi família mukit. Oras ne'e daudauk ema hotu hatene katak mana Bela hanesan figura motivadora no inspiradora. Liuliu ita haree katak populár loos iha rede sosiál. Karik bele hatene mana Bela nia background, estudu, nivel estudu, prosesu. Bom, primeiru, antes tama ba estudu, ha'u hakarak ko'alia, ha'u mai husi família kiak, ha'u mai husi família inan-mesak, ne'ebé ke hanorin ami valór moris, mãe sempre ho liafuan katak ita ema la'ós sai de'it ema, maibé importante mós atu sai ema ba ema. Ha'u-nia edukasaun iha nivel universidade, ha'u foti psikolojia no estudu mulher, ba feto. I dezde kedas ki'ikoan, ha'u iha konsiénsia forte tebes kona-ba injustisa, problema sosiál sira ne'ebé ke fó impaktu ba moris, kuandu ita kiak ne'e hanusá, ita mukit ne'e hanusá. Nakukun sira-ne'e pesoál liu, i komprende muito bem kuandu ema hatete hahán la iha ka, hatais la iha ka, labele asesu ba bee moos ka, labele asesu ba eskola ho kualidade ka. Ou simples hanesan kestaun violénsia iha família ka, ne'e buat ida karik hanesan integradu tebes ho ha'u-nia vida moris, i ha'u koñese muito bem, i la'ós de'it koñese buat muito bem, maibé iha mós maneira oinsá atu bele ultrapasa situasaun sira-ne'e. Ne'ebé ha'u-nia hanoin se ha'u-nia knaar ne'e, la'ós ha'u ne'e, la'ós ha'u maka koñesida iha mídia sosiál ou públiku, maibé ha'u-nia servisu sira. Ha'u-nia servisu sira ne'ebé maka ha'u kontinua halo. Dezde kedas ha'u ki'ikoan ha'u toman. Ha'u-nia mãe feto ida ke mai ha'u herói boot ida. I ohin nia anju ona. Mãe uluk kuandu mak ha'u lembra mãe kuandu sei moris, mãe fó ba ema. Depois ita la'ós lolo liman para dehan atu hatete dehan ita ne'e wow, ita ne'e orgullozu, hebat, ne'e lae. Ha'u hanoin maneira moris iha mundu tenke hanesan ne'e. Se iha li'ur fahe. Hanesan ha'u-nia avó mane mak katekista Luciano, ne'e sempre hatete katak han uitoan hodi kontra hamlaha, hemu uitoan hodi kontra ita-nia hamrook. Kuandu liu ona husi faze ne'e, ita la iha problema atu fahe, tanba ida-ne'e moris iha mundu hanesan. Ne'ebé ha'u-nia popularidade la'ós naran, maibé ha'u-nia asaun simples ne'ebé maka ha'u ho konsisténsia kontinua halo. Tuir bele, kbiit ne'ebé ha'u bele, i mós priviléjiu ne'ebé ha'u hanoin moris haraik mai ha'u, i depois ke liu tiha tinan naruk nakukun. Ne'ebé priviléjiu ne'e ha'u utiliza ho responsabilidade boot, nu'udar sidadaun, nu'udar feto, nu'udar inan, ativista, oinsá bele halo mudansa hatuur iha rai ida-ne'e tanba ha'u halo parte jerasaun ne'ebé mós luta hakarak liberta rai ida. Entaun, agora ita faze ne'e ita liu ona, ha'u hanoin tempu mós atu ita liberta ita-nia an, ita liberta ema atu sente duni be sentidu be liberdade ne'e mak hanesan. Fila ba ita-nia personalidade. Katak ita moris iha tempu koloniál, depois boot iha tempu okupasaun. Komparasaun tempu tolu husi koloniál, husi okupasaun, i 20 anos independénsia, oinsá haree progresu, situasaun ne'ebé feto Timor sira hasoru? Ha'u hanoin, i depois ha'u la iha esperiénsia iha tempu portugeza tanba ha'u moris iha 72, iha tempu okupasaun ha'u tinan 2 ba tinan 3. Pelumenus husi esperiénsia, ita hotu hatene katak iha tempu Indonézia, Indonézia karik mai halo dezenvolvimentu, maibé sira la dezenvolve ema. Sira hadook liberdade husi ema tanba de'it ho intensaun ida hakarak okupa foti no prosesu ida-ne'e, klaru, hetan luta boot husi timoroan, tanba ita diferente, ita nasaun ida, ita ema oin seluk. Entaun, prosesu ida-ne'e akontese iha 24 anos, i ha'u pesoál halo parte, mezmu ke ki'ikoan, nu'udar feto, nu'udar foin-sa'e iha tempu ne'ebá. Kuandu liga fali ba prosesu i depois ke ita ukun an, mudansa iha, mudansa foti fatin. Mas ha'u hanoin importante atu mudansa ne'e loloos ne'e bele di'ak liután. Ha'u hanoin ita-nia rai Timor fokus barak liu iha polítika. Hotu-hotu deklara an lideransa ou líder. Maibé lideransa mak ha'u hanoin ita presiza atu hatuur halo di'ak, sá lideransa mak rai ida-ne'e presiza. Tanba se lae, ita kontinua haree, depois ke 22 anos, ita kontinua haree mudansa iha ema uitoan, maioria ema seidauk sente be valór ida be liberdade ne'e, independénsia ne'e mak oinsá. Tanba ne'e mak liu 40% da populasaun Timor-Leste ne'e kontinua moris kiak no mukit. Atu tau de'it hahán dala tolu iha meza leten sei susar. Oan sira atu asesu ba edukasaun ne'ebé ho kualidade sei susar. Husi parte saúde susar tebetebes. Buat hotu-hotu iha, maibé presiza forsa. Presiza forsa. Depois, di'ak liu ne'e mak ita-nia rain atu labele abitua an, atu hatuur an iha de'it polítika no partidu polítiku. Ha'u hanoin se partidu polítiku importante atu hatuur iha rai laran, maibé ho ninia be objetivu atu responde ba nesesidade povu ninian, ho objetivu atu lori rai no povu ba oin. Mas se objetivu atu habokur fali de'it mak partidu, ou no mós militantes de partidu, i depois ita tau de'it ema sein haree ema nia kapasidade atu bele duni lori rai no povu ba oin, ida-ne'e ita tenke muda, mentalidade ne'e tenke muda. I depois, ha'u ho, you know, ha'u-nia onestidade, onesta tomak, ha'u hatete, rai ida-ne'e presiza lideransa foin-sa'e. La'ós ha'u hatete dehan ita-nia líder katuas sira, ne'e, sira iha nu'udar konselleiru, sira-nia tempu ha'u hanoin tenke pasa ona ba jerasaun foun, ne'ebé mak la'ós de'it matenek, maibé mós iha fuan. Iha fuan i iha konsiénsia be, hanesan buat ida be, peka, iha kesadaran ba situasaun iha rai nian. Tanba Timor ki'ikoan, ho nia populasaun ke ita loloos ne'e sei bele jere hela. Mas kuandu se ita la halo ne'e, liuliu tempu ida agora ne'e, krusiál tebetebes, ita-nia líder sira hakarak ka lakohi sira katuas hotu ona. Ita presiza lideransa foun, i mais importante, papél lideransa foun, ha'u la'ós ko'alia de'it lideransa mane, ha'u ko'alia kona-ba feto mós. I ne'e mínimu tebetebes, ita presiza haforsa ida-ne'e, la'ós ita bá tau feto hanesan de'it kortina no númeru, maibé, em termos de halo desizaun no sira-nia lideransa, ema hamnasa, ema dúvidas. Ida-ne'e fó impaktu fali mós ba feto potensiál sira seluk. Atu korta uitoan. Hanesan ema hotu hatene, koñese mana Bela Galhos katak, hanesan ohin mana mensiona katak mai husi família ke iha situasaun difisil. Mas tanba sá mak akontese istória susesu ida ba mana Galhos, bele husik hela Timor, hodi bá mosu iha rai Kanadá. Nia prosesu ne'e oinsá? Ne'e istória naruk, maibé primeiru ha'u hakarak hatete katak ha'u ema badinas. Ha'u ema badinas, ha'u servisu. Ha'u-nia inan foka edukasaun nu'udar xave. Mãe sempre hatete la iha moris ida maka la la'o ho edukasaun. Kuandu xave ne'e maka imi kaer imi-nia liman, tanba mãe profesora. Mãe profesora 55 anos. Mãe koñese muito bem funsaun husi edukasaun ba oan ka ema nia moris. I além de ne'e, mãe iha asaun, la'ós iha liafuan. Tanba ita hotu hatene katak oan sira ne'e dala ruma sira haluha liafuan, mensajen sira husi inan-aman. Mas sira nunka haluha asaun tomak ne'ebé mak inan ho aman sira halo. Ne'e hamutuk ho sira, ne'e integradu ho sira. I mãe hatudu momoos iha nia vida, nia servisu, servisu la'ós servisu de'it, maibé servisu matenek. Ha'u ema ida maka bele hatete katak ha'u servisu la para, ha'u gosta servisu, kuandu altura ha'u sente moras. I ha'u sempre iha ki'ikoan kedas ha'u mehi atu hakarak iha moris di'ak. Ha'u hakarak iha moris di'ak, i ha'u hatene katak moris di'ak la tau de'it iha bandeja entrega mai ha'u. Moris di'ak tenke liu ho servisu. Moris di'ak tenke liu ho edukasaun forte para atu bele haforsa ha'u-nia mehi sira. Husi ne'ebá ha'u-nia mehi ne'e simples, ha'u hakarak iha moris di'ak, i ohin ha'u moris di'ak. Maibé la'ós moris di'ak, depois ha'u, hanesan maioria ita moris di'ak para ita bá hatudu. Ita iha para hatudu, ha'u iha porque ha'u presiza. Se ha'u hatudu porque ha'u atu fahe. Ne'e, susesu ne'e foti fatin ho ida-ne'e. Ne'ebé ha'u ema ida maka kontinua to'o agora, ha'u 50 anos ona, ha'u la para servisu. Ha'u servisu, ha'u gosta iha kreatividades, ha'u uza mídia sosiál, YouTube sira, atu haforsa ha'u-nia abilidade, hodi halo ha'u-nia servisu, i ha'u mós hetan inspirasaun husi ema sira ne'ebé mak halo ona, pasadu ka prezensa, ne'e, ha'u kontinua aprende sira, ne'ebé ha'u kontinua haforsa ha'u-nia abilidade. Bele konta took istória ituan, prosesu oinsá mak bele to'o tiha rai? Ha'u ne'e ha'u halo parte foin-sa'e sira ne'ebé mak uluk reziste okupasaun Indonézia. I ha'u sempre mehi ida hakarak haree ha'u-nia knaar ida boot. La'ós hanesan númeru de'it. Ha'u lakohi sai númeru de'it, ha'u mós lakohi sai kavalu mandadu. Ema haruka dehan tun, tun, sa'e, sa'e. Ha'u hakarak haree ha'u-nia papél, ha'u-nia funsaun ne'e mais ho kualidade. Entaun, halo parte mós iha 12 de Novembro, nu'udar mate-restu. Maibé antes 12 de Novembro, ha'u mós halo parte iha demonstrasaun lubuk, ne'ebé ho intensaun tau Timor iha spotlight para mundu atu hatene katak ita ne'e luta. Ne'ebé, desde kedas ha'u 16 anos, ha'u envolve hanesan númeru, maibé númeru ne'ebé ke hatene muito bem misaun saida. Iha 89, kuandu Amu Papa mai iha Timor, ha'u halo parte iha Tasitolu, bá ho intensaun aumenta forsa, aumenta lian. Iha 90, kuandu embaixadór João Monjo husi Amérika mai, ha'u halo parte, mezmu ke hanesan ne'e, ne'e mós koinsidente ke ha'u liu, ha'u haree grupu iha ne'ebá, ha'u ema ida ke gosta kurioza, sempre tama iha sasán sira ne'ebé ke firman ne'e terrenu perigozu, bele lakon vida, i bele mós fó família ba risku, maibé ha'u haree uluk ki'ik-oan ema nakar duni. Agora mós sei nakar hela sin, maibé nakar di'ak. Entaun, husi ne'ebá, mai 91, ne'e ha'u halo parte, ho intensaun tomak ha'u, ha'u-nia maun, ha'u-nia família, ha'u-nia maun, ha'u-nia maun ema kaer, ha'u konsege halai sai husi rate, i husi ne'ebá, ha'u-nia mehi ne'e, ha'u hatete katak, kolegas barak ne'ebé ema kaer kan, balu sei iha komarka, iha sela. Entaun, ita moris ho trauma ida katak loron ida ema bele mai foti ita. Tanba liuhusi torturasaun ne'ebé maka grave tebes, kolega sira balu tahan, sira, ne'ebé maka saida, kontinua naran ne'e sai, sé maka sira hatene envolve ne'ebá, sira tama bá. Ha'u durante tinan rua tolu ha'u konsege moris iha trauma ida katak aban ema foti ha'u karik. Tanba ha'u, ida-ne'e mak akontese ba kolegas barak. Entaun, ho trauma ida-ne'e, ha'u tenta, kuandu ha'u tama iha Universidade UNTIM, natoon ne'e UNTIM, agora UNTL, ha'u foti fakuldade inglés, ne'ebé mak haforsa ha'u-nia an, ne'e, tanba ha'u hatene katak, se ha'u hatene lian inglés, mak ha'u sei besik, ha'u sei hatuur ha'u-nia an, la'ós de'it iha Timor, maibé iha mundu. Entaun, loos duni, ha'u-nia mehi ne'e loos duni, iha 94, ha'u hetan oportunidade para tuir kompetisaun ida. Programa ne'e ema bolu naran interkámbiu entre Kanadá no Indonézia, porque Timor sira konsidera 27 provínsia da Indonézia. Entaun, ha'u halo parte iha prosesu ida-ne'e. Ami barak loos, atus, karik la sala iha 400 liu ema ne'ebé mak tuir, maibé sira buka ema ida de'it, hili ema ida de'it. I agradese Maromak, agradese matebian sira, ha'u mak hetan oportunidade ida-ne'e, porque ha'u fó ha'u-nia esforsu tomak para ha'u hakarak atu gaña oportunidade ne'e, ha'u hatene dalan atu sai mak ida-ne'e. Husi ema barak ne'e, provínsia 27 ne'e ka? Ou iha Timor, iha Timor. Kada provínsia ne'e sira hili ema ida ka rua de'it. La liu. Entaun, husi Timor, ami natoon ne'e, ne'ebé mak tuir be kompetisaun ne'e, 400 liu karik. Maibé ha'u mak hetan oportunidade hetan selesaun. I hetan selesaun mós ho kritériu oioin. Tenke matenek, ida, tenke hatene língua inglés. Natoon ha'u la perfeitu, maibé ha'u bele halo konversa ne'ebé ke simples i sira gosta, sira haree ha'u-nia maneira ida-ne'e. Depois ho koñesimentu kona-ba mundu uitoan, i mós kultura, natoon mós ha'u obriga ha'u-nia an, ita tenke hatene múzika, instrumentu múzika ida ou kanta ka saida. Entaun, ha'u obriga aprende gitarra iha semana ida nia laran ne'e. Simplesmente foti de'it kór uitoan de'it. Mas você lembra kanta saida mak kanta? Be sá, ida Mambae ne'e. Awina nora wama ida-ne'e. Ha'u aprende la kanta ida-ne'e, ha'u toka múzika ida-ne'e, i ha'u liu. Ha'u liu. Entaun, ha'u hetan konfiansa. Mas depois ke ha'u hetan de'it konfiansa, ha'u hetan barreira uitoan. Karik iha informasaun balu mak sai katak Bela Galhos ne'e halo parte iha movimentu rezisténsia. Entaun ha'u tuir fali investigasaun semana rua resin. Ne'ebé ke sira tenta atu ke'e ha'u-nia background, hotu-hotu, maibé ita maioria ami joven iha tempu ne'ebá ne'e, inan-aman sira hanorin. Oinsá mak atu ko'alia, ko'alia hanusá, hanoin, lembra didi'ak sira moris ko hatete ne'e, ohin hatete la fali, labele muda tun muda sá. Ne'ebé abilidade sira-ne'e, inan-aman sira kuda kedas ami desde ki'ikoan, ami hatene oinsá hasoru ita-nia be ema ne'ebé okupa ita-nia rain. Ne'ebé ha'u konsege sai duni ba Jakarta. Ha'u sai ba Jakarta, loloos ha'u bá iha ne'ebá semana rua de'it, maibé depois ke sira toma nota uitoan husi ha'u-nia lala'ok ne'ebé mak husu perguntas ne'ebé ke bele hatete katak perguntas oho an iha Jakarta, iha tempu ne'ebá Colin Stewart, ema kanadianu ne'ebé ke nia sempat servisu iha Timor kleur. Iha tempu ne'ebá nia mai fó informasaun kona-ba Kanadá, ha'u husu fali ba nia katak oinsá pozisaun Kanadá nian iha durante akontesimentu 12 de novembru. Husi ne'ebá ema kapta kedas ha'u-nia. Entaun, depois ke ha'u hetan kontaktu ona ho ha'u-nia tiu, Constâncio Pinto, nia fó ajuda, fó Liften, iha Kanadá. Sira konsege ajuda ha'u-nia prosesu hodi halai sai. Halai sai, iha tempu ne'ebá, ha'u halai de'it ho roupa iha plástiku tanba ha'u labele lori sasán barak, bele prejudika ha'u-nia an. Iha tempu ne'ebá, iha señór Elaine Brier, nia mak koordenadór ita-nia Kanadá. Nia mak hein ha'u iha estrada ibun de'it, tau de'it tais iha kakorok, hatete ema mós la koñese. Ya, ha'u konsege sai. Maibé prosesu ha'u hetan ligasaun ho Tiu Constâncio ne'e maka úniku uitoan. Kuandu sai husi Timor, ha'u lori ninia diresaun. Maibé ha'u lulun halo lotuk, ha'u ko'a tiha kalsa nia kotuk, sintu nian ne'e, kotuk laran. Dudu tama tiha ba iha parte sintu nian ne'e. Ha'u to'o iha Kanadá, mak ha'u hasai, no halo kontaktu ba nia. Kuandu ne'ebá ha'u haruka karta express, iha loron tolu de'it, ami na'in-rua hetan kontaktu. I husi ne'ebá, Tiu Constâncio ajuda prosesu ida-ne'e, ha'u sai fasil. Sai ona, prontu. Doutór José Ramos Horta to'o kedas iha Kanadá, i depois ke fulan haat, ha'u foti azilu polítiku iha Kanadá. Iha ne'ebá kedas, Doutór José Ramos Horta, daudaun ita-nia prezidente, fó kedas knaar ba ha'u, natoon maun Abe Barreto, señór Constâncio, ne'ebé ke mós ha'u-nia tiun, ha'u halo parte maka'as iha political attaché, oinsá haforsa ita-nia luta ne'e iha América do Norte. I ha'u konsege, ha'u bele hatete katak ha'u konsege halo nia mudansa. I prezidente rasik mós dala ruma hatete katak Kanadá ne'e ba Timor ne'e, Timor ne'e la iha nothing. Nia dehan ne'e, Timor ne'e la iha signifikante ida iha Kanadá. Maibé bele konsege hatuur Timor iha Kanadá nia, Canadian sira-nia fuan. Ne'ebé mudansa halo husi ne'ebá, i ha'u kontinua halo parte iha, la'o ho lideransa boboot sira, Doutór José Ramos Horta, Doutór Mari Alkatiri, maun Lugo, señór Zacarias, mana Milena Pires, mana Inês Almeida, maun Agio. Kuaze timoroan tomak ne'ebé mak halo parte iha luta iha diáspora, ami koñese malu kedas. Joven sira mak maun Luciano sira-ne'e, maun Domingos Sávio, iha Austrália, Lobo Kote, Portugal. Iha América do Norte, ami na'in-tolu de'it, ami na'in-rua maun Abe mak haforsa prosesu ne'e, i feto ho mesak. Se na'in-tolu de'it, mais atividade prinsipál ba ne'e halo saida de'it? Well, iha ne'ebá, ha'u sai lian, ne'e juru bicara, ne'ebé ke tempu ne'ebá kan CNRM. Seidauk muda ba CNRT. Ne'ebé husi sai ema ne'ebé mak reprezenta CNRM iha Kanadá, Tiu Constâncio iha Amérika, ho lideransa Tiu Constâncio nian, ha'u halo parte nu'udar lian ba CNRM iha América do Norte, até muda iha 97 ba CNRT. Ya. Se hanesan juru bicara, portavós. Oinsá sukat ho idade, koñesimentu polítika, no mós gaya panggung, ne'e, oinsá altura ne'ebá, kala fiar, mós. Ha'u ne'e normalmente, ha'u memang nanis kedas ko'alia. Desde ki'ikoan kedas ko'aliadór. Ha'u-nia pai sempre hatete dehan, ha'u-nia oan sira-ne'e uluk kuandu ki'ikoan, ha'u lori mandoku baku sira-nia ibun. Pai hatete dehan pai fiar dehan mandoku baku ibun ne'e la basa hatene ko'alia. Ha'u ne'e mitos karik, maibé ha'u ne'e ha'u lembra, ha'u desde ki'ikoan kedas ha'u ko'alia. I la'ós ko'alia de'it, ha'u hatene ko'alia. Ha'u hatene saida mak ko'alia, oinsá ko'alia. Maibé, klaru, ha'u-nia style, ha'u-nia estilus direta. Ha'u la'ós ema ne'ebé mak kurva bá, kurva mai, ne'e lae, ha'u ko'alia, ha'u ko'alia loos de'it. I ha'u ko'alia ho vós ne'ebé ke, kuandu ha'u presiza tenke altu, ha'u altu. Tenke kalma, ha'u kalma. Atu sa'e panggung maka, klaru, ne'e prosesu ida mós. Ha'u sei lembra iha tempu ne'ebá, ita sa'e nakdedar. Tanba primeiru linguajen, língua inglés ita la kuasai, ne'e? Ha'u la domina maka'as. Ita sa'e de'it ba palku liu, ita kosar suli tiha ona. Ha'u sempre, normalmente ha'u sempre buti hela pódiu ne'ebá ha'u hamriik bá ne'e, buti metin para ema labele haree ha'u nakdedar. Depois ta'uk ho ema nia perguntas ne'ebé ke ita la komprende, depois ke ita sá fó resposta sala karik. Maibé, i depois ke ha'u sai tiha ona husi Timor, ha'u aprende. I ha'u aprende barak liu fali kona-ba Timor nia luta ne'e ne'e, iha Kanadá, ho peskiza sira, livru sira, no koñesimentu ema iha rai-liur ne'ebé ke mai iha Timor antes okupasaun i durante okupasaun. Ha'u aprende barak no ha'u forsa fali ha'u-nia abilidades. Ha'u ema ida mós mak gosta lee. Ha'u gosta buka hatene buat ne'ebé mak ha'u kurioza. Ho tempu la'o, ha'u-nia ta'uk, ha'u-nia kosar sira-ne'e naklele iha palku, buat sira-ne'e muda hotu. I ha'u sempat mós manán Nobel, hanesan prémiu ne'ebé mak konsidera ha'u nu'udar ema ne'ebé maka hanesan best speaker. Ha'u manán iha Kanadá mós. Depois ha'u mós manán prémiu ne'ebé maka konsidera ha'u nu'udar feto fenomenál. La'ós feto baibain. Artinya ema haree ita-nia servisu. I maibé prémiu sira-ne'e ha'u la'ós prémiu ne'ebé atu halo ha'u-nia iis-luan, ulun boot. Prémiu sira-ne'e ha'u ne'e responsabilidade. Prémiu sira-ne'e ha'u nu'udar de'it meius ida para haforsa de'it ha'u-nia luta. Ne'ebé sin, ha'u lori tempu, maibé buat hotu di'ak, i ha'u bele ko'alia, ha'u la'o, uluk ha'u la'o mesak ha'u ta'uk, tanba ita mai sosiedade ke oan feto ne'e la la'o tun la'o sa'e. Ba iha Kanadá moris mesak, i ha'u feto úniku iha Amérika do Norte. Ha'u hakbiit ha'u-nia an lalais tanba ha'u la iha dalan seluk, ha'u tenke hakbiit ha'u-nia an. I ha'u konsege duni, la'ós de'it luta ba Timor, maibé ha'u konsege mós sai inspiradora ba foin-sa'e barak iha Kanadá. I ha'u mós konsidera ema ne'ebé mak iha kolegas barak tebetebes. Entaun agora, kontinuasaun, ami-nia ligasaun sira-ne'e sei iha. Ema kontinua nafatin, nakonu ho domin, saudades, sempre husu. Ha'u hetan priviléjiu tiha husi Indonézia. Depois ba revolta tiha fali Indonézia. Oinsá, iha tempu ne'ebá, oinsá komunikasaun husi Kanadá ba família sira iha Timor? I família sira haktuir situasaun oinsá, karik mana Bela revolta ona Indonézia, Kanadá? Ha'u-nia desizaun para foti be azilu polítiku iha Kanadá, família hatene. Ida-ne'e surpreza de'it, i depois ke sira halo, saida mak sira halo ba ha'u iha Jakarta. Ha'u sente hetan violasaun, sexual harassment, asédiu seksuál. I ha'u hetan, ha'u sente ha'u-nia dignidade sira hatún. Iha Jakarta, ha'u foti desizaun katak ha'u ba Kanadá agora ha'u mate kedas ha'u. Ha'u nunka hanoin atu husik Timor. Liuliu ha'u nunka hakarak atu husik ha'u-nia inan. Maibé desizaun ne'e mosu kuandu saida mak sira halo mai ha'u iha Jakarta. Ne'e ha'u la presiza atu konta ne'e. Maibé iha fukun ida maka halo ha'u foti desizaun para atu revolta sira duni. Revolta publikamente iha mundu tomak. I ha'u foti ha'u-nia liafuan. Kuandu desizaun ne'e foti, klaru, impaktu ne'e boot, ha'u tau ha'u-nia família iha risku. Mãe nia fatin ne'e sai tiha fatin ne'ebé ke militár tama sai. Hodi interroga mãe, interroga pai, interroga maun-alin sira. Sira tenke fó resposta ne'ebé ke sira rasik la hatene. Tanba sira rasik hakfodak. Sira rasik hakfodak ho ha'u-nia desizaun ida-ne'e. I ha'u la iha kontaktu ho ha'u-nia família durante besik tinan haat. Ha'u la iha kontaktu ho mãe. Iha 96, maka primeira vez ha'u iha kontaktu ho ha'u-nia mãe, ha'u lembra hela dia 26 de janeiro 1996. Ne'e mak mãe duni mak kontaktu ha'u, tanba embaixadór Kanadá, Indonézia nian iha Kanadá, semo mai Timor, semo mai Timor, hodi fó presaun ba mãe atu haruka ha'u fila ou hasoru konsekuénsia. Entaun, embaixadór ne'e mak lori ha'u-nia kontaktu mai mãe, i mãe kontaktu ha'u iha Kanadá. Mai ha'u, ha'u hakfodak tanba primeira vez ha'u kuandu foti telefone ha'u-nia inan nia lian. Ne'e istória ha'u-nian mak ida-ne'e. Maibé ha'u-nia inan la hatete saida, mak nia hatete ba ha'u-nia inan, hatete mai ha'u. Ha'u-nia inan hatete dehan, ó labele mai, ó fila, ó mate, ó kadeia. Labele mai, labele rona sira, kontinua sira mak halo. Maibé sira haruka mai, nia fó mós 180.000. Hodi hola pulsa, hodi telefone ba ha'u iha Jakarta. Ne'e mak primeira vez ha'u ko'alia ho ha'u-nia inan. Depois husi ne'ebá, maka sira tau presaun mai ha'u iha Kanadá, ha'u kuandu la'o, ha'u bá halo palestra, sira sempre tuir, sira sempre bá halo barullu, halo tarutu tun, tarutu sa'e, ita kuandu ko'alia sira hamnasa, ha'u la'o sira tuir, ha'u hetan ameasa hanesan ne'e iha tinan naruk durante iha Kanadá. Maibé ne'e la para ha'u, ha'u levanta, ha'u kesar ba polísia, hato'o keixas. To'o embaixadór ida be mai Kanadá ne'e mós, mai Timor ne'e mós, ami hato'o keixa ba iha governu, ba iha UN, ba Amnesty International. Atu nune'e sira la tau ha'u-nia família risku, tanba ha'u hatene iha família barak maka lakon vida, lakon buat hotu tanba de'it oan ka uma laran revolta sira. Ne'ebé, ha'u komu mãe tenke konsiénsia, ha'u hatene katak atu manán ita-nia liberdade ida-ne'e ne'e, presu ne'e maka'as. Presu ne'e la'ós de'it komarka ka ne'e, bele mós mate. Ha'u hanoin iha tempu ne'ebá ha'u prontu, ha'u la iha dúvidas. Mezmu ke idade ki'ikoan, maibé konsiénsia, responsabilidade no sentidu na'in ba rai no povu ne'e maka'as. Hanesan portavós iha Kanadá, portavós Timor, CNRM ba CNRT iha Kanadá. Oinsá ligasaun ba ho populasaun ou ka komunidade iha Kanadá ba apoiu Timor nian? Iha Kanadá forte tebetebes. Ha'u sei lembra kuandu ha'u bá foufoun Kanadá, ita-nia ne'e, nia branch ne'e, nia cabang ne'e rua de'it. Mas depois ke ha'u-nia prezensa, ami iha 16 branches. Ha'u perkorre Kanadá dala tolu. Ha'u perkorre Kanadá dala tolu. Ho ema nia suporta, orsamentu, hodi semo bá semo mai. Ko'alia la para. I ha'u perkorre Amérika do Norte ne'e, 33 país iha Estadus Unidus ne'e, ha'u perkorre. I ha'u la'o iha Europa, ha'u la'o iha Ázia. Só nasaun ne'ebé ke ha'u la konsege tama ne'e maka Áfrika de'it. I durante la'o sira-ne'e mós lideransa barak liu, doutór José Ramos Horta, maun Mari sira. La'o sira. Ha'u grupu ki'ikoan ida la feto, ho idade ki'ik ha'u ne'e, ha'u mak idade ki'ik liu entre sira. Iha grupu ida be ha'u ko'alia la'o bá la'o mai iha mundu, hodi haklaken luta Timor nian ne'e. Agora, iha tinan 97, karik la sala, 96, 97, ema ne'e envolve tan iha Áustria, AETD diálogu para hodi tama iha prosesu asina akordu ba referendu, buat sira-ne'e, ne'e mak maun, nia profesora Derek, iha UNTL, aumenta tan, i depois mana Mika To mós ha'u hasoru iha Portugal, mana Señora Arminda Gusmão ha'u hasoru iha, mós iha Áustria, iha prosesu ikus sira ne'ebé ke prosesu sira atu tama ba referendu ne'e hahú ona. Ita ko'alia uitoan kona-ba AETD ho Áustria. Ita timoroan barak haluha ona istória ne'e. Mezmu eventu saida mak iha Áustria? AETD ne'e fórum diálogu ida ne'ebé maka UN mak superviziona duni prosesu ida-ne'e. I tempu ne'ebá hatuur timorense ne'ebé ke pró-independénsia, no timorense ne'ebé pró integrasaun, tuur hamutuk atu halo diálogu, hodi haree solusaun saida maka maioria timoroan hakarak. I tempu ne'ebá ha'u tuir dala tolu. Ne'e antes tama prosesu ikus. Ne'e UN rasik mak lidera. Ya, ami hasoru timoroan. Barak liu ne'e timoroan sira be mai husi, bá husi Timor ne'e. Barak liu ne'e hela iha Indonézia. Ne'ebé mak kargu boboot ne'e sira mak iha ne'ebá hotu. Agora ami sira-ne'e, timoroan sira-ne'e mak hela diáspora, i tuan mak husi liur, husi laran bá ne'e mak Señór Mahunum, Señora Mana Arminda, Armandinha Gusmão, ho tan Monteiro Bendito, nia husi Timor. Sira na'in-tolu bá tan husi Timor. O restu, ami sira-ne'e mak iha diáspora. Agora, feto mak ha'u, Inês Almeida, ho Lourdes Barus, tau tan ho ikus mak Señora Arminda, Armandinha Gusmão. Feto haat de'it, o restu mane hotu kedas. Só prosesu ida-ne'e mak ikus hodi tama to'o asina deklarasaun ne'ebé ke hatete katak sei kontinuasaun prosesu para atu tama iha akordu ida para atu fó referendum ba populasaun Timor-Leste atu hili ninia destinu hakarak ho Indonézia ou hakarak hamriik mesak. Karik sei lembra kle'an, oinsá situasaun bainhira timoroan sira ho konfrontasaun ideia pró no kontra. I iha sesaun diskusaun, iha sesaun hasoru malu tanba funu halo la hasoru malu. Oinsá ambiente emosionál durante iha? Ha'u hanoin iha tempu ne'ebá ha'u sei lembra hela, klaru kedas, ne'e iha tiha ona gap fahe. Imi pró-independénsia, ne'ebá pró integrasaun ne'e, ne'e klaru. Sentimentu para hanesan por timoroan hase'e malu ne'e, ne'e iha. Kumprimenta malu ne'e iha. Maibé por prinsípiu ne'e klaru, ne'e fahe kedas iha ne'ebá. Iha diskusaun sira dala barak manas han malu, to'o hakilar malu. Maibé ha'u hanoin ida-ne'e normál, ne'e? Prosesu ida ne'ebé ke ida-idak mai ho ida-nia hanoin katak ida-ne'e mak di'ak ba rai ida-ne'e, ida-ne'e mak di'ak. Maibé o que que ita haluha ne'e mak maioria povu hakarak saida. Maioria povu hakarak independénsia, ita fó prosesu, ita fó espasu para sira kria, foti duni, sira duni realiza no sira-nia mehi hakarak independénsia. Nin loos, nin Timor hetan independénsia. Ne'ebé, ha'u hanoin iha tempu ne'ebá ne'e, hanesan timoroan ha'u hanoin ema hotu-hotu hase'e malu. Maibé por prinsípiu, ita ladún. Líder ne'ebé mak ha'u lembra forte tebetebes, hatudu ninia la gosta tebetebes, ne'e doutór Mari Alkatiri. Katuas ho prinsípiu ida forte. Nia la hanesan basa-basi. Agora, maun Horta ema ida ke mais moderadu, nia oke, oke, maibé nia hatene katak saida maka sai ninia hanesan fundasaun. Doutór Lugo, ema ida mós mais moderadu, ema hotu-hotu di'ak de'it, ne'e? Tanba natoon ne'e kan inklui mós katuas matebian Francisco Xavier, ne'ebá. Ne'e, ha'u sente bula avó. Ne'ebé, hanesan prosesu ida-ne'e mós halo mai ami, hanesan prosesu ida sorumutu fila fali, Amu Bispu Belo, ha'u hasoru dala hira kedas, hetan oportunidade, bele fó karta, orsamentu uitoan, Amu Bispu Belo lori mai Timor, mai fó ba mai. Ne'ebé prosesu oan sira-ne'e mosu ho ninia be dinámika oin-oin. Maibé na prinsípiu mak grupu ida-ne'e hatuur hamutuk atu haree diferensa sira, i oinsá atu responde ba maioria populasaun ninia mehi. Ita to'o ba iha ida íntimu, 99. Mana Bela vota iha ne'ebé, mais ou menos? 99, ami timoroan, 13 pessoas. Ami vota iha Nova York, iha UN headquarter. Espesiál. Espesiál, ami mar ha'u husi ho aviaun, maun Abe Barreto husi aviaun, ho kolega ida fali, José, ho sira seluk, ami hotu-hotu bá konsentra iha Nova York. I ami hotu-hotu hela rame-rame iha Tiu Constâncio Pinto nia uma, iha tempu ne'ebá. Rame, timoroan hamutuk ona la hetan malu kleur, luar biasa. Ya, ami vota. Ya, buat ida ke akontese ha'u-nia moris primeira vez. Vota ho, vota nakonu ho klamar ho isin mehi buat hotu mak. Ha'u tuu, ha'u lembra ha'u tuu ha'u-nia be. Nasaun ne'e ha'u halo luan didi'ak sá. Ne'e para labele haree sala, labele haree sala. Ha'u hakarak ema haree loos katak independénsia maka ha'u-nia mehi. La kleur tan, liu de'it loron haat. 4 de setembro, rezultadu sai. Mana Bela iha ne'ebé? Ha'u iha ona Kanadá, iha tempu ne'ebá, ha'u foti desizaun ikus, asaun ida, ha'u bele halo ikus para atu dudu Kanadá bele halo buat ida, maka ha'u bá hunger strike. Hunger strike, ha'u hili la han. Ha'u hili la han, i ha'u bá halo sá camping iha Parlamentu, iha Parliament Hill, Kanadá nia oin durante. Ha'u bá, mas grupu solidariedade sira tuir hotu. Entaun ha'u mesak maka ne'e, mas sira preokupa loos tanba ha'u iha tempu ne'ebá ha'u mós ruin loos, fraku, depois tama hela iha prosesu emosaun, haree ema mate barak iha Timor, hanoin karik ha'u mós fila la hetan ha'u-nia família karik. Ne'ebé ha'u-nia asaun ikus de'it mak hunger strike. Ha'u jejún, ha'u hili la han. Atu bele obriga Kanadá halo foti desizaun lalais para atu bele mós halo parte iha be peacekeeping process para atu mai Timor para atu bele konsege iha rezultadu, bele. Konsege iha rezultadu. Kanadá halo parte servisu hamutuk ho governu amerikanu, Nova Zelándia, Austrália, sira sira-ne'e kan tim ida de'it. Ida la'o ona hotu-hotu tuir, ne'e halo parte. Ita haree katak iha 99 ne'e, membrus polísia Kanadá mós lubuk boot ne'e, polítikus ema Kanadá sira mós barak ne'e, officer barak mais Kanadá. Ne'ebé sin. Altura be hunger strike ne'e, iha ofisiál ruma mai diretamente ko'alia ho ita? Sira la mai, mai mídia halo buat ne'e sai boot ya. Loron tolu ne'e, mas mídia halo boot tanba ha'u hatete kedas ha'u dehan se ami hetan independénsia i depois ami-nia rai mamuk, povu ema oho hotu. Ha'u prefere mós mate iha Kanadá para imi lembra katak tanba imi-nia silénsiu, tanba imi la halo antes, imi la hamriik hodi be dudu ami-nia luta ne'ebé ke ami fó ami-nia an tomak, ne'e mak ami hodi mate ne'e. La'ós tanba ami la luta mak ami mate, lae. Ami luta mak ami mate tanba de'it imi-nia matan-delek ne'e lakohi be fó suporta ba populasaun ida, sosiedade ida, ne'e, estadu ida, Timor ne'e, mai ha'u ne'e nasaun ida ke ezije ninia identidade rasik, ezije ninia nasaun, ezije nia país, ezije nia dignidade, ezije nia soberanu. Hanesan autór ba prosesu ida-ne'e, hanesan mós sasin ba prosesu sira iha diáspora. Haree ba ita-nia polítika ne'e, desde inísiu ita fó, hili rekonsiliasaun. Husi enkontru AITD, oinsá integrasaun timoroan sira ba iha prosesu rekonsiliasaun. Sira iha ne'e hotu ka lae? Sira pro kontra. Balu iha ne'e ona, ne'e balu ne'e, balu mate ona. Sei iha. Balu sei moris, balu sei iha rai sorin ne'ebá. Ha'u hanoin prosesu ida-ne'e ita labele ignora, importante. Ita-nia diferensa sira, to'o tempu ita tenke husik, ita tenke hasees. Tanba ita labele kontinua hakarak ho hanoin lori Timor ba oin, maibé ita kontinua kesel ita-nia an iha pasadu. Ha'u hanoin ida-ne'e importante. Hatuur pasadu moruk sira, liuhusi dalan justisa ne'ebé ke tenke duni. Maibé ita mós tenke la'o ba oin. La'o ba oin tanba ita liu ona prosesu boot ida, lakon vida, povu sakrifika an tomak. Líder sira ne'e líder, maibé sakrifika an maka'as ne'e mak povu ne'e. Líder rua de'it ba vota la manán ida. Maioria povu ba vota ne'e mak ita manán ne'e. Ne'ebé ha'u-nia hanoin, ita presiza lori Timor ba oin ho unidade. Ita presiza lori Timor ba oin ho hasees tiha ita-nia diferensa demasiadu. Ita mós, se ita bele lolo liman ba ita-nia inimigu sira ne'ebé mak uluk ita-nia inimigu, agora ita bolu kolegas. Ha'u hanoin atu hakuak malu entre ita ho ita ne'e, ne'e posivel tebetebes. Agora problema mak ne'e. Ita-nia líder sira, ita-nia katuas sira, hanoin ida-ne'e ka lae. I ha'u hanesan jerasaun ne'ebé, ha'u lakohi hatete ha'u jerasaun foun tanba ha'u la foun tiha ona. Ne'e, fuk mutin atan. Jerasaun ne'ebé mak iha mós ne'e hotu, ita sente triste. Ha'u la hatene sá mensajen, sá ezemplu maka ita-nia líder katuas sira atu husik hela. Kuandu sira la rezolve sira-nia diferente, ne'ebé ke sira hotu-hotu hanoin di'ak hela ba rai ne'e. Dalan mak oin seluk. Dalan sira-ne'e ne'e, loloos sira haree ona. Hakuak malu ba, rai ida ki'ikoan ne'e mak han malu liu tiha fali nasaun boot sira. Ha'u sente triste, sente triste, i aat liután, jerasaun foun sira ne'ebé mak haree situasaun ne'e, ho kapasidade boboot, besik tan ba líder sira-ne'e, devia dudu para prosesu be unidade ne'e, prinsípiu sira-ne'e, lae, aumenta tan. Ne'e gazolina be, ahi ne'e iha tan ita fui tan gazolina. Ne'e la ajuda, la ajuda Timor. Di'ak, interesante tebes istória pasadu nian. Timor restaura ona independénsia. Bele nia haree dékada hira Timor to'o ne'e faze ne'ebé? Timor dezenvolve, mudansa iha. Ne'e ita dehan la iha, ne'e ita mós hanesan ignorante demais. Maibé ha'u-nia hanoin, sei bele di'ak liután. Sei bele di'ak liután kuandu ita sees an ona husi ita-nia pasadu. Kontinua sura, kontinua baku peitu, kontinua deklara. Ha'u hanoin, Timor la presiza ida-ne'e, Timor presiza asaun. Timor presiza asaun, populasaun presiza ita-nia servisu sira ba sira, atu bele muda sira-nia moris, atu bele halo sira sente katak prosesu independénsia finalmente fó duni moris di'ak. Agora, atu halo ida-ne'e ba oin, klaru, ha'u mehi boot katak ita-nia rai ida-ne'e la kontinua haburas kria partidu polítiku tanba de'it hakarak ukun. Ha'u-nia hanoin tempu ona atu ita-nia líder sira atu hanoin kona-ba oinsá maka liberta povu. Agora, se dehan kontinua liberta povu ne'e tenke kria partidu, partidu barak demais tiha ona ne'e. Partidu barak demais tiha ona, maibé povu nia moris la barak. Povu nia moris sei kiak no mungkin. I mais importante, klaru, ita kria partidu polítiku ho kondisaun ne'ebé ke ita merese duni, ita bele duni atu ukun rai no tuur mudansa no lori progresu. Agora, se ita hatuur, kria partidu polítiku para bazeia de'it ba masa barak, i depois ita bele manán ona kargu, ita hetan kargu, maibé ita la halo mudansa ba moris povu ninian, partidu bele tan aumenta tan mós, ha'u hanoin la halo buat ida. Di'ak liu ne'e ita fokus ba be esforsu sira ne'ebé mak ita iha atu responde ba aspirasaun povu ninian atu moris di'ak, moris ho dignu, i merese duni atu moris di'ak. Hanesan iha inísiu mana Bela dehan katak popularidade iha rede sosiál tanba asaun, atividade sira. Atividade saida de'it maka mana Bela halo durante ne'e, mais ou menus? Ha'u ema ida mak gosta hakerek. I ha'u iha hobi jardín. Ai-funan no servisu ho natureza ne'e buat ida karik labele sai husi ha'u. Tanba ha'u sente servisu ho natureza kura ha'u. Iha tinan naruk, ha'u-nia trauma, ha'u-nia moras sira, ha'u-nia sofrimentu sira ne'e kura ho ha'u servisu ho natureza. I além de ne'e ha'u mós sai lian ba kestaun injustisa iha rai ida-ne'e. Ha'u hamriik ba komunidades vulneravel sira ne'ebé maka ema ladún fó lian. Iha ne'e komunidade sira ho defisiénsia ka, komunidade LGBT ka, foin-sa'e sira ne'ebé mak kontinua diskriminadu husi hetan rekursu no oportunidade para atu bele hadi'a sira-nia talentu, sira-nia kbiit, atu hadi'a sira-nia moris, liuliu sira iha desportu sira. I grupu ema feto sira ne'ebé mak sofre, sai vítima violénsia iha uma laran, no vítima violénsia iha sosiedade ne'ebé mak kontinua hatuur feto nu'udar sidadaun segundu ou terseiru tan iha rai ida-ne'e. I kestaun sira hanesan isin-rua sedu, forma uma-kain sedu i depois somente aumenta problemas sosiais iha uma laran no iha sosiedade. Foin-sa'e sira ne'ebé maka la iha futuru, sira sente katak sira tenta buka identidade, sira kria grupus, i ne'ebá la iha orientasaun ida ke mais di'ak atu hadi'a moris, maibé ataka malu, han malu, balu lakon vida. Hirak-ne'e ha'u kontinua halo. Mais ou menus iha organizasaun saida de'it mak mana Bela servisu ba? Ha'u rasik iha organizasaun ne'ebé mak hanaran Arco-Íris Timor-Leste, fokus liu ba komunidade vulneravel sira hanesan foin-sa'e LGBT iha rai ida-ne'e. Maibé ha'u mós membrus board iha organizasaun non-governmental rua boot iha ne'e. I ha'u hala'o, além de ne'e ha'u mós hala'o ha'u-nia vida profisionál. Daudaun nu'udar asesora ba Prezidente da Repúblika. I iha tempu hanesan ha'u kontinua hala'o ha'u-nia asaun mudansa sosiál, tuir ha'u-nia kbiit ho kompañia ne'ebé maka orientasaun iha mudansa sosiál. Ha'u iha lukru, ha'u tenta buka maneira oinsá halo mudansa. I ha'u foka maka'as liu iha fó bolsa de estudu pesoál ba família sira, oan nia oan sira ne'ebé mak maioria kiak, ou LGBT, defisiénsia. Iha barak ona, mak agora iha DIT, iha UNTL, iha UNPAZ. I ha'u kontinua halo ida-ne'e. Tanba ha'u fiar katak be ita-nia tempu sei to'o i para. Maibé rai tenke la'o ba oin. Rai ne'e só la'o ba oin kuandu ita iha lideransa foin-sa'e ne'ebé ke prontu duni atu lori rai ne'e ba oin. Ne'ebé ha'u-nia dedikasaun iha edukasaun mós forte. Dedikasaun iha kestaun mudansa sosiál forte. I iha direitus umanus. I ekonomikamente, ha'u sempre fiar katak feto kuandu independente, ne'e katak futuru iha nia liman, la'ós ema ida mak fó, ou no ema, hein ema maka ne'e oba tabele, ne'ebé ha'u forte, em termos de ekonomikamente, pelumenus ha'u bele hamriik, i la'ós bele hamriik ba ha'u de'it, maibé bele ona lolo uitoan ba seluk ne'ebé ke presiza. Mana Bela bele esplika took oinsá prosesu no progresu ruma husi ezisténsia komunidade LGBT, oinsá iha Timor-Leste? Liga ba kestaun LGBT, ha'u hanoin, o que que ami halo durante ne'e maka muda persepsaun ema nian. Muda persepsaun ema nian ne'ebé ke kontinua fiar katak be LGBT ne'e ema mak naran tuur halo an sai. Hanoin siénsia, estudus barak, peskizas barak iha. Ne'e ami tenta hadi'a. halo ema atu iha koñesimentu antes ko'alia no julga de'it. Tanba ema nia persesaun mak ne'e, oh, LGBT ne'e feto rua kaben, mane rua kaben. Persesaun ida ke ita haree la iha hun, la iha dikin ne'e. Simplesmente julga de'it. Kestaun ne'e loos, sé mak kaben, sé mak kaben, ou seja, kestaun ne'e ezisténsia komunidade umanu, ema, grupu boot ida ne'ebé ke moris ho diferensa. Hanesan mós ema sira ne'ebé ke moris ho defisiénsia, matan ka, ain ka, tilun ka ne'e. Komunidade LGBT, komunidade ne'ebé ke moris ho diferensa, ke sira balu, por ezemplu, ema intersex, ne'ebé ke moris ho órgaun rua, moris ho saúde reprodutiva rua, ne'ebé ke ema barak la haree, ita, por ezemplu, ita ema feto, maibé ita-nia saúde reprodutiva la iha, ou ita feto, maibé ita iha fali sperm, ou ita moris, maibé ita iha penis, ita iha seksu kraik rua hotu, ema balu trans, ne'ebé ke moris hanesan mane por seksu, maibé ninia lala'ok, ninia karakter fíziku ne'e feminina, ou ema feto, ne'ebé ke moris feto por seksu, maibé ninia lala'ok maskulinu, hanesan, por ezemplu, ha'u rasik, ha'u-nia lian iha Timor karik, ne'e lian mane nian. Agora, ha'u mak inventa ka, ha'u moris nune'e duni, maneira ida ha'u la'o. La iha ema ida mak inventa la'o, ema inventa la'o ne'e sei model de'it. Ó tau iha palku, arku sira hatais, arku sira la'o oin-oin. Maibé ema nia la'o ne'e normalmente, moris mak la'o, la'o hanesan ne'e ona ema. Lian moris mak hanesan ne'e ona. I kestaun sira ne'e mak ami halo ne'e, mas iha mudansa ona. Pelumenus Timor, la hanesan ASEAN, nasaun ASEAN, liuliu Indonézia. Ne'e kriminaliza. Malázia kriminaliza. Ya, Timor, por ezemplu, halo parte maka'as ona iha mudansa, i Timor mós halo parte iha komité ne'ebé ke espesiál fokus ba komunidade LGBT iha mundu i iha mós kompromisu para halo mudansa iha rai ida-ne'e, tanba ne'e mak ita mai ho polítika ida be inklusive. La husik ema ida iha kotuk. Se ita ko'alia inklusive, oinsá situasaun komunidade LGBT iha edukasaun, ekonomia no buat sira seluk iha kestaun Timor? Komunidade LGBT hanesan mós komunidade heteroseksuál sira iha nivel hotu-hotu. Komunidade LGBT iha uma laran, komunidade LGBT iha sosiedade laran, komunidade LGBT iha instituisaun sira, komunidade LGBT iha igreja sira, iha ne'ebé de'it. Kalau ita hatete dehan ita-nia família la iha LGBT, ita bosok ne'e, bosok matan moos ne'e. Komunidade LGBT ne'e oan husi família inan ho aman ida. Komunidade LGBT la monu tun husi lalehan ka, ou tasi mak dudu sa'e mai ka, ou mota mak lori mai. Ne'ebé komunidade ne'e, ema balu iha tian, tiun LGBT, balu iha aman balu, inan balu. Ema balu obriga an kaben para hodi sosiedade bele taka ibun, bele julga tan. Maibé na realidade, ema nia identidade ne'e ita labele muda ida. Oke, aproveita oportunidade, mana Bela bele fó hela mensajen motivasaun ba família hotu-hotu kona-ba kestaun LGBT. Mai ha'u, ha'u-nia preokupasaun ba violasaun ne'ebé ke barak liu akontese iha ba komunidade LGBT ne'e inan-aman. Família mak maun mak la baku ka, la sunu ka, la ne'e, balu tenta, ou balu fó oan ho ideia de dehan corrective rape, corrective rape. Ha'u estraga para hadi'a nia. La iha estraga mak hadi'a. Iha oan barak sofre tebetebes, i maioria foin-sa'e LGBT iha Timor la iha edukasaun aas. Uitoan iha edukasaun aas. Tanba de'it inan-aman fiar katak sira moris la normál, la presiza atu investe ba sira tanba sosiedade sei la uza. Favór, se imi-nia oan mak moris ho identidade LGBT, primeiru, simu sira, ajuda sira, proteje sira, hadomi sira, i mais importante, investe edukasaun ba sira. Ha'u agradese ida-ne'e ha'u-nia inan matebian ona, nia investe mai ha'u, nia la haree diferente ha'u, i ohin, ha'u la'ós de'it nia oan, maibé ha'u mós sai ema di'ak ida, ha'u-nia família no ha'u-nia sosiedade. Mensajen ha'u-nian simples. Liga ba situasaun atuál, ita-nia partidu 17 oras ne'e la'o na mana zali a base. Preokupasaun da foin da, bele hato'o hela ba futuru governu mai, atu fó prioridade tau atensaun ba komunidade ida-ne'e. Partidu barak loos, ita la hatene ne'ebé mak manán, maibé ha'u fiar katak partidu ida rua tolu mak sei gaña mais fiar iha rai ida-ne'e. Importante. Setores primárius sira, favór. Prioritiza mak ne'ebá. Ya? Edukasaun, saúde, agrikultura, turizmu. Fokus ba foin-sa'e sira. Atu hatuur futuru iha rai ida-ne'e ba sira. Sira labele kontinua atu haree rai seluk mak sira-nia fatin, sira-nia futuru ba. Ida-ne'e importante. Tuir fali, favór ida. Lalika atu fasilita malu fali atu fó kargu malu. Hili ema ho kapasidade duni atu bá tuur iha governasaun para atu bele halo mudansa no serví povu. Tuir fali, konta ona ho joven, foin-sa'e feto no mane atu halo parte iha governu ida-ne'e, tanba hakarak ka lakohi, imi-nia idade. Ha'u la hatete dehan mate ne'ebé mak katuas fila la mate hotu, mas favór. Espasu tenke loke ona, tanba rai ida-ne'e presiza lideransa foun atu lori ba oin. Tuir fali mai, favór ida, buat sira ne'ebé mak ita halo sala, rekoñese, i buat sira ne'ebé mak governu anteriór ka governu prezidénsia halo hela, favór lalika bá kontinua bongkar pasang, bongkar pasang. Identifika buat sira ne'ebé mak presiza kontinua, favór kontinua de'it ona ba, lalika atu repete fila fali tan. Buat sira ne'ebé mak sala hadi'a, atu nune'e ita-nia rai la'o ba oin, se lae ita hamriik iha fatin, marka pasu, ou fila fali ba kotuk. Ita hakarak la'o ba oin. Bele konta took istória, prosesu. Sé mak mana Bela bá hasoru Indonézia? Mas antes ne'e, se la sala uluk sei jere hela Leblora, ne'e? Iha mós figura internasionál balu mai hasoru ita-boot iha ita-nia fatin. Karik ema sira-ne'e sé-sé de'it, personál. Di'ak, ha'u-nia servisu barak ha'u publika iha média sosiál. Ha'u publika iha média sosiál ho intensaun simples de'it, hakarak atu inspira seluk ne'ebé maka ladún hanoin kona-ba sira atu ke'e rasik sira-nia kbiit, tenta took ke'e. Tanba ha'u fiar Maromak ne'e halo ita moris mai ho ita-nia kbiit kedas ona. Agora kbiit ne'e haforsa ne'e mak liuhusi edukasaun formál no non-formál. Agora, husi ha'u-nia servisu ne'e ha'u tau iha públiku, i hetan atensaun, la'ós de'it husi rai-laran, maibé mós iha internasionál. Hanesan ita-boot hatete karik la sala iha 2017, iha duni señora ida mai husi Polándia, ne'ebé ke ha'u nunka hatene katak nia ne'e bilioner, ha'u nunka hatene. Nia kontaktu ha'u husi UK, nia hakarak mai vizita Timor, ha'u hanoin hanesan ema jornalista baibain. Maibé lae, nia mai tiha Timor, liu tiha loron tolu, mak ha'u foin hatene katak nia bilioner ida, i nia hakarak ajuda servisu ne'ebé mak ha'u halo. Ne'ebé barak liu nia fó ha'u 100.000 iha tempu ne'ebá. Ne'ebé ke foka liu ba empodera família sira ne'ebé mak hakarak hakiak animál, hola hand tractors, hadi'a balu nia uma, haruka balu nia oan ba eskola. So, sira-ne'e mak ha'u halo. I tempu ne'ebá ha'u kontaktu kedas ho doutór José Ramos Horta atu bele mós hasoru señora ne'e tanba ha'u la iha dala zero. I ha'u agradese Maromak iha tempu ne'ebá doutór José Ramos Horta resposta kedas i nia fó kedas ospitalidade ke furak tebetebes ba señora ne'e iha ninia uma i lori señora ne'e fila ba ne'e. Mina ne'e naran Dominique Kuljic. Ita bele cek iha média sosiál, ita hakfodak ho ninia, nia ne'e sé. Maibé ha'u gosta liu ne'e mak ninia envolvimentu iha halo mudansa sosiál ba ema kbiit-laek iha mundu. Agora, ha'u foin lalais ha'u hasoru Ibu Susi Puji Astuti, eis-ministra Agrikultura no Peskas Indonézia nian. Señora ne'e nia naran ha'u rona kleur. Balu refere mai ha'u dehan, mana ho Ibu Susi ne'e hanesan. Balu às vezes hakerek iha komen ne'e, Ibu Susi Timor nian kala mana Bela Galhos. Mensajen sira-ne'e klaru kria be sá penasaran, ita kuriozu, sé loos mak ida-ne'e. Entaun ha'u tenta loke vídeos, hodi buka hatene ema ne'e mak sé loos. Ya, ohin atu hanesan la hanesan. Lian mós duni malu de'it, karik ha'u-nian todan 50, ninian todan 150. Iha lala'ok balu ne'ebé maka hanesan, ema fumadór. Ema servisu la para, i nune'e duni. Entaun ha'u hakerek karta primeiru, ke loloos ami hasoru malu iha 2019. Mas por COVID, ami kansela, labele bá. Entaun foin lalais kuandu iha Matanazo mai, ha'u mós hasoru Matanazo, entrevista ha'u, ha'u fó fila fali ha'u-nia karta atu husu para ami-nia vizita ne'ebé mak uluk kansela bele hasoru malu fali. Ha'u seidauk hetan resposta, foin lalais ha'u hetan vizita husi maun Raul Lemos, ne'ebé ke mós mai ajuda programa prezidente nian ba família kiak sira ho dapur. Prontu, ha'u husu para karik maun Raul, husu took mana Kadek, Rizayante bele cek. I loos ne'e, señora hatete sin, nia simu duni ha'u-nia karta, se ha'u prontu para atu hasoru nia, nia hakarak hasoru ha'u. Oi, ha'u kontente loos. Prontu. Tanba ha'u haree mana, sá, Ibu Susi Pujiastuti ne'e, karik iha Timor ne'e, ha'u lembra Mana Kasian. Mana Kasian. Ya. Maske Mana Kasian la iha kondisaun hanesan Ibu Susi, maibé Mana Kasian ninia misaun ne'e hanesan. Hakarak muda ema, hakarak investe ba ema, hakarak halo ema sai ema. Ne'ebé iha Timor ne'e ha'u-nia be líder favoritu ba ita-nia veteranu ne'e Mana Kasian. I ha'u sempre mós servisu ho nia, haforsa nia tuir buat ha'u bele, para atu bele dudu ninia mehi-boin. Entaun, iha semana liubá, ha'u ho duni mehi ida hakarak hasoru señora ne'e. Señora ne'e aseita, ha'u bá to'o Jakarta, ha'u hetan priviléjiu boot, hetan tratamentu VIP hotu kedas, ke ha'u nunka hanoin. Ha'u ne'e bá baibain de'it. Nia haruka ninia jet privadu, husi Pangandaran, mai foti ha'u iha Jakarta, ho maun Raul nia família, ami pasa kalan ida iha Pangandaran. Rai ne'e foin haree hotu. I ha'u bele hatete iha aviaun leten kedas, ha'u bele haree katak rai ne'e, ema nia povu ne'e sejahtera, moris ho dignu. Afinál, rona husi istória katak señora ne'e halo mudansa ba ninia área ne'e, ne'ebé to'o ninia área ne'e mós uluk dehan kecamatan de'it. Administradór, administrasaun, administrasaun. Kecamatan. Kecamatan. Agora sai ona distritu. Ne'e mós ho ninia esforsu tomak. Ita bele haree ema ninia tratamentu ba nia. Ema hadomin, ema respeita, ema tane loos tanba, la'ós tanba nia Ibu Susi, maibé lala'ok sira ne'ebé mak nia halo. Ne'ebé, ha'u hakarak bá para aprende de'it. Ha'u hakarak bá para aprende de'it. Ha'u hakarak bá para atu bele hetan tan inspirasaun. Saida tan mak ha'u bele halo, saida tan mak ha'u bele ke'e liután iha ha'u-nia an. Kbiit saida tan mak ha'u iha para atu halo mudansa. Maibé, na prinsípiu, hanesan feto, ha'u sempre inspira, hetan inspirasaun boot husi feto ninia lideransa. Tanba ne'e ha'u kria ha'u-nia inan, ha'u sempre haree mãe ne'e feto ho lideransa ida ke boot tebes. Bahkan dala ruma ha'u hakerek, ha'u hatete dehan, se lideransa ida mak iha kbiit inan nian, maka nasaun ka populasaun sei moris di'ak. Tanba inan ne'e sempre sakrifika buat hotu-hotu ba ninia oan. Ha'u bolu inan, la'ós sekadar feto tuur-ahi, ha'u ko'alia inan. Inan ida ne'ebé mak fó moris ba nia oan, no prontu atu fó tan moris mezmu ke nia oan moris tiha ona ba nia oan atu sai ema. Ne'ebé, kada lideransa iha rai ida-ne'e mak iha de'it kbiit be lala'ok inan ninian, inan ida be benar-benar inan ya. Ha'u hatene rai Timor ne'e sei dezenvolve lalais liu. Mas se la iha ida-ne'e ita la'o maibé lori tempu. Entaun, ha'u kuandu to'o hasoru Ibu Susi, ha'u hakfodak primeiru ho ema ne'e nia rikusoin. Karik bahasa Indonesia ne'e la'ós sekadar kaya. Ema ne'e kaya raya. Katak karik se, nia iha saida-saida de'it mak nia propriedade sira. Rai, kuaze Dili laran ne'e, medida de Dili laran ne'e ha'u hanoin ema ninian. Oke? Pois, tasi mós nia foti, sá, aluga husi governu ba 50, 99 anos, ke tasi ida parte iha ninia kintál, ne'e ninian. Kampu aviasaun ba ninia aviaun sira iha ninia kintál laran, iha nia uma kotuk. Nia animál, kuaze hotu kedas. Nia nunka hola hahán. Nia nunka hola modo ka, na'an ka, ikan ka, iha ne'e. Porque nia rasik iha. Buat hotu-hotu iha. I ema ne'ebé ke nia emprega besik 400 liu. La to'o karik la sala 408. Ema ne'ebé mak servisu ba nia. To'o ha'u ko'alia mós ho ema sira mak servisu nia. Ada bagaimana rasanya bekerja sama Ibu Susi Pujiastuti. Ema nia resposta ne'e hanesan, masalah kami kerja dengan Ibu Susi itu bukan masalah salary, bukan masalah gaji, Bu. Tapi berdekatan saja dengan Ibu Susi itu sudah merupakan suatu anugerah. Entaun ha'u hakarak ke anugerah maksudnya apa sih? Ternyata, ema ne'e la'ós trata ninia staff hanesan staff kavalu mandadu, nia manda tun manda sa'e. Nia trata ninia staff hanesan ninia família uma laran, ninia raan. Entaun ema hadomi nia, ha'u haree maneira nia trata ema, nia maneira nia ko'alia ba ema, no maneira ema ko'alia ba nia. La iha sungkan-sungkan, ema hanesan, ipa. Nakonu ho domin, nakonu ho respeita. Depois ninia lideransa ne'e klaru. Nia hatene muito bem saida mak nia atu halo. Sé mak atu halo. Rekursu saida mak presiza, nia hatene. Iha setores aviasaun, señór ne'e rasik iha 86 aviaun. 86. Jet privadu ba nia, haat. Ninia kareta privadu, ha'u hakfodak, ke nia kareta privadu ne'e Gran Max. Pick-up ne'e. Daihatsu, yes. Mas, sela, mana Bela mós iha ida. Ha'u mós iha ida. I ai-funan nia mós, aduh, ai-funan nia mós tau ai-funan iha parte ne'ebé ke nia tuur de'it, dar sigarru no fuma. Ai-funan ne'ebé ke nia tau iha parte ne'ebé ke nia hodi tuur deskansa ne'e. Ai-funan sira, ai-funan ha'u-nia hotu kedas. Ya, iha Fittonia, no iha Talas Mutin Bene, ne'ebé ke iha ha'u-nia parte ne'e mós hanesan. Ha'u hatete ba nia dehan, "Ibu, nanti saya kirim foto-foto tempat di mana saya duduk minum kopi dan rokok untuk berpikir lingkungannya kayak apa." Nia hakfodak no nia hatene dehan buat ne'e hanesan. Persepsaun públiku iha rede sosiál ne'e loos. Loos, loos duni, loos duni. Ha'u la'ós hadomin nia, ne'e nia tanba nia rikusoin, nia riku sasán. Maibé ha'u admira, adora no respeita nia ne'e ba ninia lala'ok umana ne'ebé ke trata ema hotu hanesan kedas nia. Hanesan ohin ita mensiona katak nia rai de'it kuaze hanesan sidade Dili. Depois iha aviaun jet, aviaun 80 resin. 80 resin. Privadu. Ne'e, ya. Susesu sira ne'ebé nia hetan ne'e, mais nia pasadu. Nia hahú ho buat ida be, boek ho lagosta ne'e. Sá? Lobster, kadiuk. Loos, sá, lobster. Hahú ho fa'an, husi uma ba uma. Hahú ho kaer, sosa uitoan, ba fa'an iha uma ba uma. Ikus, nia halo sindikatus. Nia organiza ho ema sira ne'ebé mak servisu iha tasi. Haforsa sira-nia movimentu. I haforsa tiha sira-nia movimentu, sira garantia katak hahán iha tasi ne'e tenke ba la'ós fa'an de'it, maibé mós han. Tanba hahán tasi ne'e di'ak. I depois, nia haboot ninia, ida fa'an husi uma ba uma, nia loke ninia fatin rasik. Begitu nia loke nia fatin rasik, nia enkoraja produsaun be hahán tasi ne'e, liuhusi sindikatus ne'ebé ke nia mak ukun. Husi ne'ebá nia propoin ba governu katak labele tan iha ema husi rai-liur mak mai foti ita-nia rikusoin tasi no ba fa'an. Ita rasik Indonézia bele fa'an rasik ba rai-liur. Entaun, Señora Susi mak sai ema bolu naran the Queen of Lobster. The Queen of Lobster. Ratu Lobster. I boek. I nia utiliza be rekursu tasi ne'e hodi sai ema ida riku tebes, i ema sira ne'ebé mak servisu mós ho nia, no ema sira iha be servisu tasi, hotu-hotu vida di'ak. Hotu-hotu vida di'ak. Mas o que que agora tanba sá mak nia liu, tanba sá mak nia liu, nia servisu maka'as. Nia servisu maka'as, i nia mai ho ideias oioin. Entaun, ninia produtu sira-ne'e aumenta tan, aumenta tan, to'o agora nia tama, la'ós de'it buat tasi ne'e, nia tama to'o iha furniture, be sasán uma laran nian, kama, kadeiras, buat hotu-hotu nia tama. I produtu sira-ne'e halo iha, ne'e. I depois nia, ha'u rona mós, i ha'u haree rasik ho ha'u-nia matan, nia feto ne'ebé mak tama iha be setores aviasaun, maibé nia hola rasik ninia stimulator. Entaun, kompañia boot sira hanesan Garuda, Lion Air, kompañia sira-ne'e hotu-hotu bá aluga fali ninia stimulator, hodi upgrade sira-nia pilotu sira-nia abilidade loroloron. Stimulator ne'e karun permanente besik 13 miliar. Ema nian iha, ita bele imajina, se nia bele hola stimulator 13 millions, sira tama nia. Klaru, nia tenke iha. Lae, hola de'it ona sira. Maibé husi stimulator ne'e mós ema nian ne'e halo osan, porque kompañia hotu-hotu kuaze aluga husi nia. Interesante. Oinsá, bainhira to'o tiha Jakarta no minutu, minutu ne'ebé maka hasoru nia? Empat mata kan, face to face, oinsá? Oh, I was too excited. Ha'u hanesan be la sabaran, tanba ha'u-nia intensaun bá Jakarta para hasoru señora ne'e. I hasoru, ha'u hakarak haree orang ne'e, ema ne'e iha real ne'e, iha matan laran ne'e. haree ne'e la'o aprende nune'e. Detik-detik, kan semo husi Jakarta ba ninia fatin kan iha 50 minutos. Ho ninia jet privadu. To'o iha ne'ebá kan nia hein tiha ona. Nia hein tiha ona. Kuandu ami tama bá, grupu ne'e tama bá. Ha'u-nia hanoin ne'e, ha'u atu imajina hela karik Timor kan, hatene ona, ema kuandu riku sira ne'e kan sai mai ne'e, no. Ita hakfodak. Agora mai, nia hatais saia saloia boot ida buat be xinelus 50 sen ne'e. Ho hela sigarru iha liman. Sai mai hakuak ami hotu-hotu. Hodi fó benvindu mai ami ne'ebá. I hanesan be, hanesan ita koñese malu kleur ne'e. Entaun ha'u husu sira ne'ebé ne'e, ha'u sente dehan ha'u koñese ita-boot kleur, ha'u mós sente hanesan ne'e. Depois nia dehan ne'e, ita-boot hatene tanba sá mak ó sente dehan ó besik ho ha'u no ha'u sente tanba ita rua ne'e, nia dehan hanesan ne'e. Kita sama-sama keras, sama-sama pekerja keras, punya prinsip sama. Nia ko'alia kan dehan tiha ona. Kayaknya, ya, saya lihat Anda, saya lihat diri saya, mungkin Anda lihat saya, Anda lihat diri Anda. Ne'e mak ha'u sei ho joke, ha'u komik, ha'u dehan, ya, só rekursu ne'ebé ita-boot iha ne'e mak ha'u la iha. Ita-boot ne'e boot demais. Ne'e mak dehan hanesan ne'e, tidak apa-apa, waktu masih ada. Depois nia husu ha'u, tinan hira, ha'u dehan ha'u 50 anos. Tinan ida-ne'e ba halo 51 anos. Nia dehan, oh, saya baru 56 tahun, masih ada waktu. Grasa Maromak, ita hetan ema sira hanesan ne'e ne'e, fó inspirasaun mai ita. Depois ha'u hetan kedas mós mensajen, ne'ebé ke ha'u grava husi nia, ha'u dehan, Ibu Susi, ha'u mai ne'e, média sosiál mós rahun. Ema barak fó kumprimenta ba ita-boot, husu ita-boot atu mós bá Timor. Nia diretamente halo kedas mensajen, nia hatete mai mensajen mai iha Timor, feto Timor espesiál. Feto Timor tenke matenek. Feto Timor tenke badinas. Feto Timor tenke mós ukun. Ya, tanba feto, nia dehan normalmente, hatene ukun. La iha família ida maka la iha ukun husi feto. Jestór boot família no sosiedade mak feto. Karik hatene, durante to'o iha ne'ebá ne'e sekuénsia saida de'it maka mana Bela liu? So, primeiru, ami liu husi introdusaun. Depois, ha'u kahe ba nia tais no kafé, ne'ebé ke hanesan timoroan, ha'u orgullu tanba lori buat ida ho kualidade, iha ha'u-nia rain ba fó ba nia. Ha'u fó ba nia, nia hatete dehan, "Oh, saya dapat tembakau dari Pak Xanana dengan kulit jagung." Ha'u husu ba nia suka, ne'e, saya sudah finish, ya, finish. Saya sudah merokok habis, finish. Ha'u hamnasa, afinál, ferik Ibu Susi ho be, maun-boot Xanana mós, kolega di'ak. Liuhusi ne'ebá hotu, prontu tuur, nia konta mai ami kona-ba ninia programa sira, projetu ne'ebé mak nia hala'o, liuliu liga ba vida sosiál, halo mudansa, no mós polítiku. Depois nia fahe mós uitoan kona-ba ninia esperiénsia moruk ne'ebé mak agora nia hasoru hela, ninia aviaun ida ne'ebé mak hetan sunu iha Irian Jaya, ninia pilotu ema sei kaer hela i prosesu sei kontinua, ne'e preokupasaun ninian. Maibé nia kontinua fiar katak ida-ne'e bele ultrapasa lalais. Depois nia mós ko'alia, ha'u hatete dehan Ibu Susi, Ibu Susi la prepara an atu bá sai prezidente Indonézia, nia dehan, tidak gampang, tetapi tidak juga impossible. Ya. Artinya, ya, dia berjuanglah. Ada ami Timor labele vota ba ita, maibé ami fiar katak ami bele ajuda mós. Ko'alia-ko'alia hakerek kona-ba ita-boot para bele ne'e. Ne'ebé ita bele haree katak señora ne'e, nia koñese muito bem, la'ós de'it área ida be nia hela ne'e, maibé nia koñese muito bem ninia nasaun, ninia preokupasaun, ninia povu nia preokupasaun, i nia halo nia servisu tuir nia kbiit fó no responde ba. I nia sai inspiradór tebes. I nia mós hetan. Ida-ne'e mak ha'u gosta. Nia mós hetan prémiu ida ne'ebé ke ONU ho organizasaun lubuk boot entrega ba nia nu'udar feto, Women with the Best Idea in the World. Feto ne'ebé mak ho ideia brillantes tebes iha mundu. Nia manán prémiu ida-ne'e. Karik nia konta tan ideia saida mak nia. Well, hanesan ohin ha'u konta. Ha'u husi fa'an be lobster, fa'an boek, i depois tama to'o sai na'in, i depois uza rekursu ne'e hodi ajuda hadi'a ema nia moris to'o di'ak, i nia rasik la'o. Ya, i depois hakat tan husi rekursu ne'e kria tan setór sira seluk haforsa, iha agrikultura, animál, nia animál ha'u ikan ninia be bendungan ka, para hakiak ikan ne'e, nia haat iha ninia kintal laran. Haat mas la'ós boot, la'ós ki'ikoan, boot para mate, ikan mak boot. Ya, ita dehan manu Timor, ayam kampung, itik, manu ida be Maroke ne'e, Mareko ne'e, ida be patu ganso, añas ne'e, bibi-rusa. Sira de'it mak ema nian lae. Ya. Entaun nia tama tan iha produtu sira seluk ne'ebé mak nia hahú ho nia buat ki'ikoan, sai boot. Durante konversa ho nia mais ou menus nia hatete saida kona-ba Timor? Nia hatete, Timor nia koñese di'ak, Timor nia poténsia boot atu bele ba oin. Presiza maka atu hatuur líder loloos, no líder hatene, no líder matenek, iha ne'e. Nia dehan ne'e hanesan mós Indonézia hotu. Nia dehan moras ida-ne'e, moras iha mundu. Nia dehan Timor ki'ikoan, Timor iha posibilidade boot tebes atu bele lori Timor ba oin, kuandu imi hatuur ema matenek, ema hatene. Depois nia hatete kedas, hatete ba maun boot sira, uza ema teknokrat mak barak liu ema partidu. Nia dehan kuandu imi uza ema teknokrat mak barak liu, nia dehan pelumenus 30 to'o 40% membrus governu ema teknokrat, ema sira ne'ebé mak hatene sira-nia servisu, la iha ligasaun ho polítika, imi-nia rai ba oin lalais. Mas se hotu-hotu mak polítika de'it, polítika de'it, mais partidu de'it, nia dehan imi hein tan. Parese imi-nia líder sira mate hotu, nia hatuur tan mós parese sei mate tan, mak rai foin la'o ba oin. Mas ha'u analiza ninia liafuan loos tebes. Ita presiza ema ho keahlian, ema matenek duni, ema teknokrat, labele beibeik ema partidu maka okupa fatin hotu-hotu. Tanba ha'u haree setores lubuk boot ne'ebé mak okupa husi partidu, hamosu diskriminasaun barak. Fihir ema tuir kores. Ó la kores hanesan, ó la hetan oportunidade, ó la kores hanesan, ó la hetan rekursu. Ne'e mak ha'u-nia setores be primáriu sira-ne'e di'ak liu. I di'ak liu kedas kuandu tau ema teknokrat, la iha ligasaun ho polítika ou partidu polítiku. Ikus liu maka ami festa, ami komu nia hatene be mana Krisdayanti iha ne'ebá, diva primeiru iha Indonézia tan. Derrepente de'it, band, buat hotu-hotu, set up hotu ona. Ami dansa, ami kanta. Dadeer-saan antes mai, tuku 6 de'it, nia haruka tiha ona ema ba fanu ha'u, nia hakarak iha konversa mesak ho ha'u. Entaun ha'u nia bolu tama ba ninia uma laran privadu, ninia dapur privadu, ami na'in-rua, nia duni mak te'in matabixu, ami na'in-rua han, ami na'in-rua fahe esperiénsia ha'u-nian, ninian, ami fahe, ami mai husi ne'ebé. Ami na'in-rua ne'e mai husi ne'ebé. I ha'u nusá mak ami na'in-rua bele hamutuk iha dapur ninian. Ne'e mak nia hatete dehan pada dasarnya buat ne'ebé mak hanesan sei lori ita rua hamutuk. Ha'u fiar ita rua hasoru malu, no agora sai kolega, ha'u berharap sai kolega boot, sai biin-alin di'ak, tanba kesamaan-kesamaan yang ada. Buat ne'ebé mak similar. Ne'ebé ha'u ho oportunidade ne'e ha'u ksolok tebetebes tanba ha'u hetan oportunidade iha 24 horas de'it, maibé ha'u hetan spot dala tolu. Ha'u han kalan ho nia, ha'u dansa ho nia, ha'u mós kanta, obriga an kanta ho nia. Tuur ko'alia ho nia halimar, i mós ninia família, ninia oan feto, ne'ebé mós pilotu hotu, ninia staff sira. I ikus ha'u bele matabixu ho nia. I fahe ha'u-nia istória nakukun, istória naroman, no ha'u-nia mehi ba oin. I ha'u hato'o pesoalmente konvite husi Prezidente da Repúblika, husu para nia mai vizita Timor, i señora mós aseita. Husu ba maiu, maibé maiu nia labele, nia iha programa seluk, ne'ebé fulan juñu, data seidauk fiksu, maibé fulan juñu, Ibu Susi Pujiastuti sei mai Timor, i ha'u espera oportunidade boot tebes ba feto maluk sira seluk, foin-sa'e sira iha rai ida-ne'e, feto no mane, hetan oportunidade hasoru Ibu Susi no rona mós nia took. Di'ak, atu taka sesaun ida-ne'e, bele repete fila fali mensajen ne'ebé maka Ibu Susi hato'o hela ba feto timoroan. Vídeo iha, depois ha'u fó ba imi para imi tau, maibé nia prinsipál mak ne'e. Feto Timor tenke forte, feto Timor tenke matenek, feto Timor tenke independente, i nia dehan mais importante, labele ta'uk. Nia dehan jangan takut. Maksudnya tenggelamkan. Ne'e nia liafuan. Maibé ninia mensajen mak ne'e. Di'ak maluk haree-na'in kanál televizaun Timor Post, tantu iha rai-laran no mós rai-liur, ida-ne'e mak ita-nia edisaun espesiál ho ita-nia mana Bela Galhos. Iha edisaun ne'e ita rona ona asuntu lubuk ida ne'ebé mak ita rona husi mana Bela kona-ba ninia pasadu, no mós ninia papél iha tempu rezisténsia. I nia fahe mós ho ita kona-ba situasaun atuál, foin lalais nia hasoru bainaka espesiál ida iha Indonézia, no mós priviléjiu ida ba ita maka bainaka señora eis-ministra Peskas sei mai iha Timor-Leste, katak fiksu ne'e, tuir ajenda, informasaun katak iha fulan Juñu. Ita hein katak, ita sei hein ita-nia bainaka ninia prezensa. I to'o ba ne'e de'it ita-nia diskusaun, dala ida tan, obrigadu barak ba prezensa iha redasaun Timor. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.